Ma ni e, a lu ai laban nhtoi manap rai u ga. Dai hpawt, ma ni hte online hpung jawng lamang hta e hkrum tsup lu ai majaw, grai ma kabu ai yaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Dai hpawt sharin hkam la na ga baw gaw, shada da tsawra myit hte karum shingtau na lam. Ndai ni hpe e, dai hpawt ndai sharin lamang yawng hpe anhte akyu hpyi ap ga. Yawng hkra ta gintum ga. Sai sai e, yawng hkra gintum ga yaw, akyu hpyi ga. Anhte ma ni hpe tsawra ai Yesu e, bat lapran ni tup ngwipyaw hkam ja ai hte, anhte ma ni sak hkrung hkawm sa lu let, dai hpawt na laban nhtoi manap hpung jawng sharin ten hta bai hkrum tsup nna, sharin achyin lamang ni hta shang lawm lu ai majaw, chyeju dum ai. Anhte ma ni hpe kap bra ana kaw na mung makawp maga ya rit. Dai hpawt na sharin lamang mahkra hpe Yesu mying nsang hta akyu hpyi ap da ga ai law. Amen. Ma ni e, ya ten hta gaw ja chyum mungga hpe sharin la lu na aten re. Shawng nnan sara num hku nna ja chyum mungga hpe shawng di dan na re. Ma ni atsawm sha hkam madat ga. Ja chyum ga, Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 14 e daw, na a dinghku wa hpe tinang hkum hte maren tsawra nga u. Ai sa, ya ma ni madat la sai re majaw, sara num hte rau ma ni bai jawm hti ga. Ja chyum ga, Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 14 e daw, na a dinghku wa hpe tinang hkum hte maren tsawra nga u. Ai sa, ya gaw sara num hte rau ja chyum mungga hpe e hkrang shala sa wa ga. Ja chyum ga, Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 14 e daw, na a dinghku wa hpe tinang hkum hte maren tsawra nga u. Ga, ya gaw, ma ni hte rau sara num lama mying hkyen tawn da ai hku re i, ndai hpe rau sha jawm galaw ga, ngu tsun mayu ai. Ga, ya gaw, sara num ndai kaw e, nsam ni, nsam mali hpe e, shakap tawn da ai hpe, ma ni mu na sai. Ndai nsam a ntsa gaw, ya, sara num hkyen da ai, ndai, shi hte bung ai nsam ni hpe e, shakap sa wa ga. Rai shawng nnan gaw, hpa baw nsam hpe mu ai kun? Ahkyeng i, ahkyeng nsam hpe mu ai. Shi hte bung ai ahkyeng hpe e, anhte rau sha jawm shakap sa wa ga. Rai, dai ngut sai, dai ngut hpang gaw, lamu sit nsam hpe bai mu sai, i, lamu sit nsam, shi hte bung ai lamu sit nsam hpe e bai shakap ga. Ai, dai hpang gaw, ahtoi nsam, ma ni grai byin ai, i, ahtoi nsam hpe, shi hte bung ai ahtoi nsam hpe e bai shakap ga. Rai sai, dai hpang gaw, asit nsam, rai sai, shi hte bung ai, i, daw asit nsam. Ai, ya gaw grai tsawm ai i, nsam mali, hpan mali shakap da hpe mu sai, ndai hpe yu dat shaloi gaw, ja chyum mungga rai nga ai hku re. Dai majaw, ya gai ma ni hte sara num rau sha, ja chyum mungga hpe rau bai hti ga. Ja chyum ga, Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 14 e daw, na a dinghku wa hpe tinang hkum hte maren tsawra nga u. Ma ni grai byin ai. shawng de hpang de grup grup yu dat yang, hpang ra ai lam hkrai hpring nga, ha. Bai de hkra de grup grup pawn ma na gaw, nang ngai anhte ni rai. Karai ra ai tsawra myit hte pawn ma let gaw, nang ngai anhte ni rau sha, grin-yam nga ai mungkan dai hpe hkum tsun na gaw, yawng yawng hpe manu shadan ra, yawng yawng hpe mahkum mara ga. Grai ma ni, sara num ka ma wa sai mahkawn hpe ya gaw ma ni hpe bai hkrang shara sharin ra na re. Ma ni tsawm hkan galaw na yaw, shawng nnan intro gaw ta hpe sharawn ai kayin ai hpe gaw sanit lang galaw na, bai maga de masum lang sa na, mali lang nna gaw lagaw sharawn ai tahpawk kalang dum na, hkra maga de mung masum lang sa na, mali lang ngu na gaw lagaw sharawn ai tahpawk kalang dum na. Intro ngut ai hpang, verse 1 gaw, shawng de, hpang de, grup grup yin de yang, nga yang gaw, kalang kayin na. Hpang gara hpring nga nga gaw, dai baw, mali lang galaw na. Verse 2 gaw, bai de, hkra de, grup grup, pawn ba na nga jang, kalang kayin na. Kena, nang ngai, anhte lit rai nga gaw, mali lang galaw na. Chorus gaw, garai ra ai tsawra myit hte pawn ba lakawng, nang ngai anhte rau sha, grin-yam ai mungkan dai hpe jahkrum tsup na gaw, yawng yawng hpe manu shadan ga, yawng yawng hpe mahkru mara ga. Ok, ya gaw, ma ni hte ga sai yang gaw, yawng hkra dem nang ni hte rau chyawm ga ga. Shawng de hpang de grup grup yu dat yang, hpang ra ai lam hkrai hpring nga, ha. Bai de hkra de grup grup pawn ma na gaw, nang ngai anhte ni rai. Karai ra ai tsawra myit hte pawn ma let gaw, nang ngai anhte ni rau sha, grin-yam nga ai mungkan dai hpe hkum tsun na gaw, yawng yawng hpe manu shadan ra, yawng yawng hpe mahkum mara ga. Shawng de hpang de grup grup yu dat yang, hpang ra ai lam hkrai hpring nga ai. Bai de hkra de grup grup pawn ma na gaw, nang ngai anhte ni rai. Karai ra ai tsawra myit hte pawn ma let gaw, nang ngai anhte ni rau sha, grin-yam nga ai mungkan dai hpe hkum tsun na gaw, yawng yawng hpe manu shadan ra. Karai ra ai tsawra myit hte pawn ma let gaw, nang ngai anhte ni rau sha, grin-yam nga ai mungkan dai hpe hkum tsun na gaw, yawng yawng hpe manu shadan ra, yawng yawng hpe mahkum mara ga, yawng yawng hpe manu shadan ra, yawng yawng hpe mahkum mara ga, yawng yawng hpe manu shadan ra, yawng yawng hpe mahkum mara ga. Kai, ma myit su ni, ma myit su ni gaw sara num ni hte mahkawn ni, chyum ga ni sharin la lu sai, sara num gaw ga san san na. Kai, ma ni gaw manang ni hpe karum ga i? Karum ga ai. Kaning re ten hta karum ga ai rai? E, rai sa. Manang wa gawleng galau taw ten hta sharawt la ga ai. Re ai, manang wa mask nhtang hku galaw da hpe jaw hkra galaw ya ai, ndai mung karum la lam rai sai. Grai byin nga ma ai, gai, ngai bai san yu ga, ma ni, gade ram manang wa hpe tsawra myit madun ai kun, ngu hpe bai san yu ga. Gai, ma ni gaw, ma ni grai yak taw ai, n pyaw taw ten hta manang wa karum la ai lam hpe hkrum ga ai kun? Hkrum ga ai, dai zawn re ten hta ma ni na myit hta kaning nga hkam sha rai? Pyaw ai, re ai, kabu ai, pyaw ma pyaw ai, kabu ma kabu ai. Rai sa, manang wa yak taw ten hta, karum la ai ten hta, pyaw ai lam hpe manang wa hkam sha ai. Tinang yak taw ai ten hta manang wa sa karum la ai shaloi, tinang gaw grai kabu ai, grai pyaw ai re. Ma ni grai myit su ai ni she rai nga ma ai. Manang wa hpe tsawra myit madun let, manang wa hpe kabu shangun ai ma ni, i tai mayu ai rai? Tai mayu ai, i tai na rai? Tai na. Ya sara num hte gaw, Chyum laika hta rawng ai, Yesu tsun ai, manang wa hpe tsawra karum shingtau ai, masha langai mi a lam hpe, sara num gaw ma ni hpe tsun dan na, i madat na, madat na, gai, maumwi hkai zawn hkai dan na. Gai, ma ni hpe sara num tsun dan sana. Kalang mi na, jep ai tara hpe grai hkan dum ai tara sara langai mi gaw, Yesu Hkristu hpe ga san ni grai law san ai. Shi gara hku san a ta nga ya? Yesu, n htum n woi asak lu na matu, gara hku galaw ra na rai? Nga san ai. Shaloi Yesu gaw, dai jep ai tara hta kaning nga ka da ai rai? Tara sara wa gaw, jep ai tara hta gaw, Karai Kasang hpe manoi manat ra na, tinang htingbu wa hpe tinang hkum hte maren tsawra ra na, nga ka da ai, nga tsun ai. Shaloi Yesu gaw, nang mung dai zawn wa galaw u, nga tsun ai. Dai shaloi tara sara wa gaw Yesu hpe bai kahtap san ai. Yesu, htingbu wa ngu gaw, kadai rai na rai? Nga bai san ai. Dai shaloi, Yesu gaw dai tara sara wa hpe ga shadawn langai jaw let, tsun ai mabyin gaw, masha langai mi, Yerusalem mare na, Yerihko mare de hkrunlam hkawm sa wa ai. Lam kaw, damya hkrum ai. Shi hpe adup zingri nna, shi hta lawm ai rai ni gaw, kashun la maw wa ya ai. Shi hpe gaw lam makau kaw bai tawn kau da ai. Gade n na yang gaw, dai lam hku hkinjawng langai mi lai sa wa ai. Dai damya hkrum ai wa hpe mu shaloi, "A, damya hkrum ai masha langai rai nga ai. Angai grai n rau ai law," nga, bai lai kau da ai. Dai hpang, Lewi masha langai mi bai lai sa wa ai. Dai Lewi masha wa mung, "Ayi, damya hkrum ai masha, ningma hkrai hkrai re masha langai she rai nga ai. Ngai shi hpe karum la na, ngai aten n lu ai law," nga nna me, bai lai kau da ai. Samari masha langai mi bai lai sa wa ai. Lawze dun rai na, hkrunlam hkawm sa wa ai. Dai damya hkrum ai wa hpe mu ai shaloi, "Ayi, damya hkrum ai masha, ningma hkrai hkrai re masha she rai nga ai, matsan shayen," nga pawn sharawt la nna me, shi hpe tsi ni chya ya rai nna, lawze hta shajawn rai nna me, manam jarawp langai mi de woi mat wa nna, dai shana tsi ni tsi lajang ya let, manam jarawp kaw woi yup ai. Hpang jahpawt myi mu wa hte, manam jarawp du hpe shan hkawng yup ai shaloi, ma-ang ai ja gumhpraw ni hpe jaw da nna me, "Matut na, ndai damya hkrum ai wa hpe naw yu lajang ya rit. Matut na ma ai gumhpraw hpe gaw, ngai hkrunlam na bai wa jang wa jaw na," nga tsun ap kau da nna, hkrunlam matut hkawm mat wa ai. Ndai mabyin hpe Yesu gaw tara sara wa hpe tsun dan ai. Ndai mabyin kaw na, damya hkrum ai wa a htingbu wa gaw kadai rai na rai? Nga Yesu san ai. Shaloi, tara sara wa gaw, "Samari masha re," nga tsun ai. Dai shaloi, Yesu gaw, "E, jam jau hkrum ai wa hpe karum la ai wa gaw htingbu kaja rai sai. Nang mung dai zawn wa galaw daw jau u," nga, tara sara wa hpe tsun sharin let, ga shadawn hte tsun shadum sharin dat ai lam rai nga ai re. Gai, ma myit su ni, ma myit su ni, yu la sai, na la sai, maumwi mabyin hta na, ndai lam ni hpe sha num gaw ga san san na, ma ni gaw htai ya na, nsen pru na htai dim mai ai, myit kata na htai dim mai ai, san sa na, damya hkrum ai masha wa hpe mu tim lai kau da ai ni gaw kadai ni rai ta? Jaw sai hkinjawng wa hte Lewi wa re ai. Gai, langai bai san na, damya hkrum ai wa hpe mu na grai tsawra matsan dum let lakawn la ai wa na mying gaw, Samari masha, kaja ai Samari masha re ai. Damya hkrum ai wa a manang kaja gaw kadai rai na rai? Samari masha, Samari masha re ai. Yesu ga shadawn jaw ai, maumwi hta, mabyin hta gaw, ning re kaja ai Samari masha langai mi gaw manang wa hpe tsawra lanu lahku la ai lam hpe, anhte ma ni yu mu la let sharin la lu sai. Dai zawn sha, dai ni, sara num ni ma ni a prat hta anhte grup yin hta mung, ning rai mabyin masa ni gaw, kaja nan nga taw nga ai ngu lam ni hpe mung, anhte sara num ni hte rau rai na sumla hkrung kadun hpe yu let sharin hkam la ga. Na sumra sawng rai nga ai. Ya ngai, teng kai yin sai, ngai la taw n hte, grau ahkyak. Nang sa law. Lai sa. jang, ndai tsun zawn rai na, du hkra hkrum ai ten ma hpe ning rai na, si hkawk tup hkra mung sa ya, ra ai ja gumhpraw mung jaw rai na, ama hpe lu nga ai, ma Jinghku wa hpe chyeju dum dik sai law, Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu hkra, an mu ai jang, Jinghku wa gaw hkan tang ga i. Ai, ma ni hte sara num ni yu la sai. Mabyin, ndai lam ni hta na, ma ni sharin la lu sai re majaw, sara num gaw ma ni hpe jahtum hku na, hpungdim hku na tsun mayu u gaw, dai ni sara num hte rau Yesu ga shadawn jaw ai manang wa hpe tsawra myit hte lanu lahku la ai, kaja ai Samari masha a lam hte, dai ni ma ni hte sara num ni a grup yin hta, kaja wa tatut byin taw nga ai lam ni hpe anhte sumla hkrung kadu ni hte yu sharin la lu sai re. Ning re lam ni kaw na anhte ma ni a asak hkrung lam hta, galoi ma bawnu hta matsing, myit kraw lawang hta matsing tawn da nhtawm me, anhte a grup yin, anhte manaw manang, anhte shinggyim wuhpawng hta, manang wa hpe tsawra myit kaja wa madun chye ai ni, manang wa hpe tsawra myit madun let, manang wa hpe kabu shangun ai ma ni, anhte tai sa wa ga, ngu na, sara num kaw na ma ni hpe n-gun jaw ga tsun let, ndai ram mi sharin achyin ai lam hpe hpungdim ai lam rai sai law. Ma ni e, dai hpawt gaw, anhte ma ni tatut hpe e, maisau pa hte e, anhte galaw na re. Maisau pa nsam gaw ahkyeng, bai na, maisau pa tsit ma, zandau ma, duitawng ma hpe e anhte ra na re. Ya, ndai maisau pa hpe gaw, yungnu bat manga chyen chyen rai na re. Ngut jang, ndai yungnu bat manga chyen hpe rep ngut ai hpang gaw, anhte ni maisau hpe e ndai jut hte ndai jut hpe e daw ba dat na. Dai hpang, ndai hte ndai ni hpe mung jut mi rai na, bai daw ba dat na. Dai hpang, ndai hte e ndai ni hpe mung kalang bai daw ba na. Rai sai i, rai jang gaw, hkye dan hte rai rai ndai hku na bai soi dat na. Dai hpang, ndai hpe rep dat na. Ndai jut de mung, anhte kachyi mi gadoi dat na. Shaloi jang gaw, ndai hku na pru wa na re, ndai hpe e, ndai hku bai hpaw dat, bai, ndai hku hpaw dat na, ndai hku hpaw dat na, bai hpaw dat na, dai hpang gaw, namlap, ndai hpe mung, maisau pa lap hpe mung, ndai hku hpaw dat na. Langai mi bai, ndai gaw, dingda de e, yingnu bat lahkawng, yingnu bat lahkawng, galu de gaw bat matsat rai na re, ndai ndung hte ndai ndung hpe e, ndai hku na daw ba dat na, ndai ni grai ra ra ai. Dai hpang e, ndai yan hpe mung, ndai hku ma daw ba dat na. Rai sai i, rai, yawng hkra galaw ngut sai i, rai jang gaw, ya, sarama gaw ndai hku soi dat ai, ndai hku na mahkret da ai yaw, ndai hpe bai rep na, grai yawng hkra rep ga. Dai hpang, nang npu de ma kachyi mi rep kau dat na. Rai sai i, shaloi gaw ndai maisau pa hpe e, ndai duitawng hpe e shawn dat na. Dai hpang, myit anhte yawng rep ngut ai ndai bung, ndai baw rai sai, shaloi gaw anhte gaw ndai hpe e bai shawn dat nna, grai tsawm ai duitawng nampan hpe anhte lu la sai. Ndai gaw na a manang ni hpe e, tsawra myit madun let, ndai duidawng hte e kumhpa ga. Gai, anhte ma ni, ya ten hta gaw alu hta shinggyim la ga. Anhte hta shinggyim da ai alu hpe Karai Kasang a ta kaw akyu hpyi ap ga. Anhte ma ni hpe tsawra ai Karai Kasang Wa e, chyeju dum ai, dapawt chyoi pra ban sa laban jahpawt hta, ma ni hte kabu gara hkrum tsup lu chyeju shakawn ai. Anhte ni hpung jawng sharin ai lamang hpe mung kabu gara hte sharin achyin hkam la lu sai chyeju dum ai law. Madu e, dapawt anhte ma ni, Madu a matu anhte alu ja gumhpraw ni hpe sak jaw nga ga ai. La sa wa ai ja gumhpraw ni hpe Madu ta hta anhte ap nawng ai. Sak jaw ai ma ni yawng a ntsa Wa kaw na grau htum ai chyeju jaw ya rit. Ma ni a ntsa grau ai chyeju Madu nang shaman ya rit. Ndai alu ja gumhpraw ni hpe n san n seng n chyoi n pra na re, nang Wa mungdan shara chyu mi hta san seng chyoi pra ya alu ni byin tai shangun rit ngu, anhte hpe ten shagu tsawra let ma ni hpe tsawra ai, dai hkye la hkrang na Madu Yesu mying tsang hpe chyeju shakawn ai alu ja gumhpraw hpe ap nawng akyu hpyi ga ai, Wa e. Amen. Ma ni, ya dai hpawt sharin hkam la lu sai aten ahkying mahkra hpe e chyeju shakawn ai hte akyu hpyi ap nawng sa wa ga, akyu hpyi ga i. Chyeju hte hpungrawng ai asak Madu Yehowa Karai Kasang e, chyeju dum ga ai law. Ya dai hpawt, ndai zawn nai na anhte KBC hpung jawng online sharin lamang hta rau sha rai na shang lawm let sharin hkam la lu sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ga ai. Grau na dai hpawt na ga baw, anhte shada da tsawra myit hte e karum shingtau na lam ngu hpe e rau sha sharin hkam la lu sai hte maren, anhte ma ni langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, ndai mungga hte maren grau na, myit su galu kaba kunghpan kung wa ai kashu kasha ni matut na Karai Kasang shaman ya mi ga law ngu, anhte hpe e galoi rai tim lam woi nga ai, asak Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi ap nawng ga ai, Wa Karai Kasang e. Amen. Hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu akyu ra, Wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-goi myit, chyoi pra Wenyi num hku bau sin ai chyeju gaw, KBC hpung jawng sharin lamang rai nga ai, dai hpawt, shada da tsawra myit hte karum shingtau na lam ngu ai ga baw hte, sharin hkam la lu sai lamang a ntsa mung, sharin hkam la sai hpung jawng ma ni yawng a ntsa, sharin sara sara num ni ntsa, ndai lamang hta shang lawm ap nawng sai yawng a ntsa, dai chyeju nlang hte gaw tutnawng e nga nga shangun ya mi ga law. Amen.